hôm nay bước trên con đường hạnh phúc, mình cầm tay qua bao tháng ngày, cùng anh xây đắp nên yêu thương, cùng em đi tới cuối con đường, và sẽ giữ mãi trong tim mình ngày ta sánh đôi. Điều anh luôn thầm mơ mỗi đêm, phút giây làm người chồng yêu em, một mái ấm gia đình đôi ta, cùng em sẻ chia buồn vui. Lu kơ pô bơni kơ Ơi Adai pô dŏ hơbĭt hăng ƀing ta amăng rĭm hrơi, rĭm blan. Ñu jing pô hiam klă, klŏm ƀơ̆ng, pha brơi tơlơi hiam jơjăn kơ rĭm čô ƀing ta. Lu kơkuh kơ khua pơtô ding kơna Ama Ƀuč, pô wai lăng sang Ơi Adai phŭn tơlơi phŭn ƀing ta. Wơ̆t hăng sang anŏ ñu hmâo ƀuh ƀơ̆ng ta mơ̆ng anai. Pô lu kơ ding kơna khua pơtô Ama Hon, pô wai lăng sang Ơi Adai tơlơi čuet. Wơ̆t hăng sang anŏ ñu hăng hơbĭt ƀing ta hrơi anai. Ƀing ta kơ ƀing bơni kơ ƀing nai hrăm, kơ phung Ama Sô, Ama Sili, Ama Liji, Ama Chan, Ama Eli. Ƀing ñu wơ̆t hăng hơbĭt ƀing ñu bruă amăng sang Ơi Adai dua gah, plei Kông Phun, plei Dŏ Wah, hăng hơbĭt ƀing ta anai. Wơ̆t hăng abih bang ƀing khul hlăk ai dŏ. Wơ̆t hăng amĭ ama dua gah, rup tơdăm dra hmâo tơlơi khăp. Wơ̆t kơ kơnung djuai dua gah, hmâo ƀuh ƀơ̆ng ta hơbĭt mơ̆ng anai. Tui ƀơ̆ng hră Dŏng Phun črăn 2 lăm 18 črăn anai. Hmâo čih tui anai: Yêhôwa Ơi Adai laĭ: Ană mơnuih dŏ hơjăn păn ƀu hiam ôh. Kâo či pơjing sa čô pô djru lăp kơ ñu. Amăng hră anai hmâo pơthâo brơi ƀing ta ƀuh Ơi Adai jing pô pơjing brơi tơlơi pơdŏ tơlơi bơnai kơ ană bă, ană mơnuih ƀing ta dŏng mơ̆ng rŭp đưm truh kơ rŭp ta hrơi anai. Hrơi anai jing hrơi tơlơi lơ 1 blan 7, thŭn 2023, jing hrơi hiam mơak kơ dua čô tơdăm dra hmâo tơlơi pơkhăp sĭ pơgop hăng lan. Kiăng pơsĭt tơlơi khăp dua gơñu hăng bruă ña kông. Hrơi blan dua gơñu pơkhăp hmâo pơdah amăng sang Ơi Adai. Ñu hmâo abih tơlơi tui ta ƀuh mơ̆ng hlâo, tơlơi mơ̆ng ñu, tơlơi ĕp sem hlâo, ñu abih arăng dua kơ lan laih. Ñu tơlơi ta ƀuh tơlơi khăp dua ñu hmâo pơdah. Ăt pluh lă, tơlơi laih anŭn dua gơñu hmâo pơthâo brơi tơlơi kơ phŭn dua gơñu, tơlơi ñu tôm num, tơlơi lăp laih, tơlơi pơjing sang anŏ, hăng amăng phŭn gơñu. Tơlơi phŭn keng hăng anih dua gơñu tui anai. Tơlơi tăm sĭ, tơlơi phŭn tơkeng, apa video ngeng brơi. Tui anai, anih dŏ ñu jing amăng plei Dŏ Wah, Đao Jă, Plei Ku Jrai, lan kơ mơ̆n jing anih plei Dŏng Phun, Đao Jă, Plei Ku Jrai. Pơklă tui tơlơi khăp amăng dua gơñu. Pơklă tui amĭ ama dua gah hmâo tŭ ư kơ tơlơi khăp dua gơñu. Pơklă tui hăng tơlơi thŭn dua gơñu. Tôm num, kơdŏng jing sang anŏ. Pơklă tui hăng tơlơi đaŏ dua gơñu jing sa amăng tơlơi đaŏ hmâo tŭ ư. Sang Ơi Adai dua gah hmâo pơthâo brơi ƀing ta tŭ ư ngă khĕt ngă kông kơ dua gơñu amăng hrơi anai. Hơdră ngă kông dua gơñu, ngă dua tơdăm dra, tui anai. Pô tơ̆ hơdră jing anai hăm Ama Sri, la pô kơtŏp yă brơi jing khua pơtô Ama Hon. Pơsĭt brơi jing dua gơñu jing ană Ama Ƀuč. Khul adoh jing dua mrô. Tơlơi pơhiăp bơni pơala kơ amĭ ama dua gah tơdăm dra. Kâo Ơi Adai tŭ tŭm tơlơi mơyun hiam, hơdră ña kông dua rơbâo tơm dra, amăng hrơi anai dưi hmâo tơlơi pap. Ƀơi anai ƀing ta či mŭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, jơnum hmâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, Ơi Adai pô čem rong ƀing ta, kơkuh kơ ƀing ta, pha brơi ƀing ta amăng drơi jăn. Ƀơi anai, ƀing ta ăt kơkuh bơni mơ̆n, wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, kơkuh pơpŭ mă ur, wơ̆t sang anŏ ñu kơ mơ̆n. Ăt ƀing ta bơni mơ̆n, anŭn ƀing ta Ơi Adai, anŭn kơkuh pơpŭ, wai lăng sang Ơi Adai, tơlơi juăt, wơ̆t sang anŏ ñu. Kơkuh bơni kơ ƀing nai pơnăm, anŭn Ama Sô, anŭn Ama Liki, anŭn Ama Eli, anŭn Ama Čan, kơ mơ̆n. Anŭn kơkuh bơni kơ ƀing khua sang yang, anŭn kơkuh bơni kơ abih bang ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Wơ̆t kơ sang Ơi Adai plei Kâo Boh, anŭn kâo dua boh sang Ơi Adai. Anŭn kơkuh bơni kơ ƀing kơnung djuai amai adơi, kâo dua boh sang Ơi Adai, laih anŭn kiăng tui gŏp hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Ƀing ta rai gŏp ƀơi mơguah anai, klih yua ƀing ta hmâo tơlơi dua čô tơm ra hmâo tơlơi khăp, yua anŭn ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀơi anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng tơlơi adoh. Ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt mrô 14, ƀing ta adoh amăng dua jơlan, ƀing ta dŏ ber. Anŭn kâo ƀing ta hmư̆ dơ̆ng. Khua Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă, sĭt yom pơphan ling lang. Kâo ƀu ƀing tŭ, kâo hmư̆ laih gơ̆m đah mơ̆ng adai, lŏn tơnah anai, ƀing nong pơrăm bruă Ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơkŏn. Ih jing pô pơkŏn, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơkŏn. Ih jing pô pơkŏn, pô mơyang biă mă. Tơdah kâo ƀing Ơi Adai pô ơi ană ñu, pơkiaŏ ñu jai, jing laih kơ kâo thâo lu. Pơkiaŏ pơkiaŏ ñu năng tơlơi jao kơ hăng kâo, ñu tŭ tơlơi jai, lăng hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơkŏn. Ih jing pô pơkŏn, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni Ơi Adai pô pơkŏn. Ih jing pô pơkŏn, pô mơyang biă mă. Hrơi pơrai či hmâo tơlơi ur krao hơ̆, rai mă kâo mă, lăng mơ̆ng ngăn kâo mơ̆ ah. Kâo či kâo tŭ, kâo tui kâo hăng tơlơi mă tŭ, laih anŭn kâo hăng tơlơi tơdơ̆ng hlâo lĕ ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing gơyut đaŏ, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing gơyut đaŏ. Tơlơi phung ƀing gơyut đaŏ. Kâo đaŏ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari či kian laih anŭn tĭng Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu ƀơi kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi pơtâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang drum djai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta rơkâo hơbĭt, kâo pơtô Ama Ƀuih iâu laĭ pŏk tơlơi jơnum. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Pô bŏ hăng tơlơi dưi, tơlơi mơyang. Mông anai, ơ Khua Yang, abih bang ană bă Ih, amăng sang Adai Ih, pơ plơi Ƀông Phŭn, wơ̆t sang Adai Ih, pơ plơi Dua Wah. Hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă, Ih hmâo pha brơi gơmơi hrơi mông, mông anai tơlơi rơnŭk rơnua bơni hơơč Ih. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi či mŭt nao amăng tơlơi pơjơnum pơgop hrŏm hơbĭt. Klih yua kơ dua čô dăm dra hmâo tơlơi khăp tơdruă. Khua Yang ơi, gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih biă mă. Mông anai hlâo gơmơi či mŭt nao anai, kâo pơyơr mông anai amăng tơngan Ih, kâo iâu laĭ hăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo Mông anai ƀing ta kiăng hmư̆ kăn boh hiăp Ơi Adai. Anŭn mông anai pơhrăm, anŭn Mathiơ, Malaki, anŭn kiăng đŏk ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 5, jơlan 33, anŭn truh 37. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, rơkâo kơ anai pơhrăm Malaki. Tui anŭn kâo kiăng đŏk kơ ƀing ta amăng hră boh hiăp Ơi Adai, amăng hră Mathiơ črăn 5, mơ̆ng jơlan 33 truh pơ 37. Ñu čih tui anai: Ƀing gih hmâo hmư̆ laih tơlơi arăng pơtô kơ ƀing mơnuih rơnŭk đưm: Anăm ih ƀơ̆n rŏng hăng tơlơi ƀlŏr ôh, samơ̆ brơi ih pơsĭt ƀơi anăp Khua Yang tơlơi ih hmâo ƀơ̆n rŏng laih. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, anăm ƀơ̆n rŏng hơget ôh, thâodah hăng adai, yua kơ adai jing grê pơtao kơ Ơi Adai. Thâodah hăng lŏn, yua kơ lŏn jing hơnăl tơkai Ơi Adai djŏ. Thâodah hăng plơi Yêrusalem, yua kơ plơi Yêrusalem jing plơi kơ pơtao prŏng. Laih anŭn anăm ƀơ̆n rŏng hăng boh akŏ ih pô ôh, yua kơ ih ƀu dưi pơjing ôh sa răt ƀŭk ih jing kŏ ƀôdah jŭ. Brơi tơlơi ih pơhiăp ơ jing ơ ƀôdah ơ ơh jing ơ ơh. Hơget tơlơi thim dŏng kơ tơlơi anŭn tơbiă rai mơ̆ng yang sat yơh. Mông anai dơ̆ng ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng jơlan phŭn, anăp ƀing ta amăng dua wơ̆t ƀing ta răk hrŏm hơbĭt. Anăm ih ƀuăn rŏng hăng tơlơi ƀlŏr ôh, samơ̆ brơi ih pơsĭt ƀơi anăp Khua Yang tơlơi ih hmâo ƀuăn rŏng laih. Anăm ih ƀuăn rŏng hăng tơlơi ƀlŏr ôh, samơ̆ brơi ih pơsĭt ƀơi anăp Khua Yang tơlơi ih hmâo ƀuăn rŏng laih. Mathiơ črăn 5, jơlan 33. Rơkâo kơ ding kơna. Mông anai hrăm hơbĭt, kâo hrăm pơhiăp Ơi Adai, kâo ta mông anai kơ Ơi Adai. Ta. Kơmơi pŭ bơni pŭ Ama Yang hrih jing adai lŏn tơnah. Pô Yang hrih jing abih bang gơnam tam mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn jing ană mơnuih kơmơi. Mơi bơni Ama, ană mơnuih mơi dŏ hơjăn ƀu hiam klă ôh. Samơ̆ Ih pơjing rai đah kơmơi, Ih ba nao pơ đang, anai jing đah kơmơi mơ̆ng klang, mơ̆ng đah kai ơ Ama. Anai mơak bĭt pha brơi sa sĭ ơ Ama, pơdah tơlơi khăp kơ Ih, kơ phung sang Ơi Adai, kơ amĭ ama, či nao tơlơi phet djă kông. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anai hơ̆t amĭ ama, ding kơna, sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt, kiăng đŭt đă Ih hăng pă Ih mơ̆ng anai, Ih laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ ƀing ta tơbiă rai anai. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Biă mă ñu kơ ding kơna wai lăng sang Ơi Adai anih Păng Phŭn, wơ̆t ƀing nai hrăm, wơ̆t ƀing pha siang dua gah. Abih bang ƀing hlăng ai hmâo tơlơi khăp Khua Yang, abih pran jua, abih ƀing đaŏ ta, khăp hmâo hrŏm hơbĭt pran jua tơlơi mĭn, kiăng rai pơgop hrŏm hơbĭt, hmâo sa tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Pô Bơyan, Pô hrih jing, lŏn Pô hơdip hlŏng lar. Anŭn jing sa tơlơi mơak prŏng amăng abih bang ƀing ta. Tơdah hmâo tơlơi hrŏm hơbĭt, tơlơi mơak hrŏm, hmâo ding kơna ñu iâu kiăng hrŏm hơbĭt, tơlơi čuă ngui, anai jing tơlơi mơyun yun, jing hrŏm hơbĭt, kiăng gŏp ƀô̆ mơta amăng ta hăng anai. Yua kơ tơlơi pơkhăp pơdah, tơlơi sĭ, yua ñu hơlan, jing hmâo tơlơi khăp, jing tơlơi mơak anŭn mơ̆n, jing ƀing ta rai hrŏm, tôm hrŏm amăng pơ anai, amăng abih bang tơlơi. Khua Yang Yêsu jing Ană Ơi Adai, ñu pơtô ƀơi čư̆ glông. Laih ƀing kơ ană Israel hăng lu đuaĭ tui kơ ñu. Abih bang ƀing Yuđa, abih bang ƀing mơnuih đuaĭ tui ñu. Hmâo lu đuaĭ tui ñu, hmâo tơlơi ƀuăn rơ̆ng. Laih črâo adai, črâo boh khŏk, ƀôdah tơm pơ lŏn tơnah anai, ƀôdah rơkâo, ƀôdah laĭ pơ plơi Yêrusalem. Anai jing Khua Yang Yêsu pơtô ƀơi čư̆ anŭn kiăng ră ruai hmâo tơlơi kơ hăng tơlơi ƀuăn. Amăng hră sô ƀing ta ngă pơgiŏng, hră sĭt ngă pơsĭt. Hĭ, amăng tơlơi lŏn tơnah anai pơđŏk ƀing ta hmâo klâo mơta tơlơi ñu dŏ kơjăp. Ñu hmâo dŏ kơjăp jing tơlơi tơpă, hăng tơlơi sĭt, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Lŏn tơnah ƀu hmâo dŏ kơjăp ôh, laih anŭn hmâo pă mơta tơlơi. Jing anŭn ƀing kơ mưč, laih ƀing ngă pơlŏm ƀlŏr, ƀing ngă hiăp ƀlŏr, laih ƀing hiăp ƀu hmâo tŭ yua ôh, laih anŭn yơh ñu ƀu hmâo dŏ ôh ƀơi anăp kơ Ơi Adai. Guah anai mơak hrŏm hơbĭt kơ sa boh sang anŏ, hmâo pơdah tơlơi khăp, abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt, Laih anŭn ƀing ta jing tơlơi bơngač, hmâo pơčrang laih. Tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơpă laih amăng kơ Khua Yang Yêsu Krist brơi rơgoh ƀing ta, ta jing ƀing đaŏ kơ Ñu. Mơ̆ng anai mơ̆n hrŏm hơbĭt tơlơi mơak hrŏm sĭ lăn anai pơdah tơlơi khăp kơ hăng kơ Ơi Adai, hăng kơ amĭ ama, hăng kơ sang Ơi Adai, kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng mĭn ta hrŏm hơbĭt ƀing tơlơi akŏ ñu, amăng anai jing ngă pơsĭt hĭ tơlơi ƀuăn. Ră asâo ƀing ta ngă pơgiŏng hĭ tơlơi ƀuăn. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀiă mơta tơlơi, hmâo klâo mơta tơlơi ta hrŏm hơbĭt mơ̆ng anai. Tơlơi ƀuăn anai hơget kiăng laĭ? Tui ta dơr amăng črăn 33 mơ̆ng anai lĕ: Anăm ih ƀuăn rơ̆ng hăng tơlơi ƀlŏr ôh. Anai jing tơlơi pơhiăp sa čô mơnuih thâo krăn klă tơlơi sĭt, sa tơlơi djơ̆, kiăng abih bruă ñu ngă jing ngă hăng hmâo tơlơi giŏng. Djŏp mơta bruă tơlơi hiăp, abih bang anŭn hăng giŏng hĭ, blung hlâo ñu hmâo tơlơi hiăp. Ƀơi mông anai dơ̆ng lĕ ƀing ta kiăng kơ ngă tơlơi phép đaŏ gơ̆ng kơ dua tui tơdra. Mông anai kâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô Ama Bui lĕ ngă tơlơi. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai, anŭn kơkuh kơ dua gah kơnung djuai. Amăng mông anai ƀing ta bŏ hăng tơlơi bơni kơ Ơi Adai biă mă. Ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp giŏng laih. Anŭn tơlơi Ơi Adai pơtă pơtăn kơ kâo, kơ rĭm čô ƀing ta. Mông anai jing pơala brơi kơ sang Ơi Adai plơi Bơ̆ng Phŭn. Kiăng ñă kông brơi kơ dua čô dăm dra. Anŭn sĭ lăng. Mông anai kâo rơkâo kơ dua gih. Anŭn tơgŭ dơ̆ng. Anai dua, kâo tơña dua gih. Dua gih ƀuăn răk wai. Tơlơi hơdip dua gih hiam klă. Hrup mông anai pơrŏng. Ră anai, ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi anăp sang Ơi Adai, ƀơi anăp dua gah kơnung djuai. Dua gih ƀuăn mơ̆n, kiăng kơ răk wai tơlơi hơdip gih hiam klă. Kiăng kơ pơrơđah tơlơi khăp gih pơsĭt ƀơi anăp Ơi Adai, dua gih ƀuăn mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai git gih amăng tơlơi gih ƀuăn. Ră anai, ơ mon sĭ, mon lan. Dua gih ƀuăn mơ̆n. Ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi anăp sang Ơi Adai. Laih anŭn dua gah kơnung djuai. Kiăng kơ ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Laih anŭn dăp dă mơ̆ng sang Ơi Adai, wơ̆t kơ amĭ ama. Kiăng kơ ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Tơl dưi truh dưi sĭt, pơgiŏng tui hăng hơdră amăng sang Ơi Adai dua gih ƀuăn mơ̆n. Kơ Ơi Adai djru gih amăng tơlơi dua gih ƀuăn. Ră anai, hmâo pơala brơi kơ sang anŏ, rơkâo kơ dua gah sang anŏ amĭ ama tơgŭ dơ̆ng. Mông anai, jing kâo pơala brơi kơ sang Ơi Adai plơi Bơ̆ng Phŭn. Kiăng kơ tơña ƀing gih. Ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi anăp sang Ơi Adai. Laih anŭn ƀơi anăp dua gah kơnung djuai. Dua ƀing gih kiăng kơ răk wai pơtô ană bă gih hiam klă, djơ̆ tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Laih anŭn tơlơi dăp dă amăng sang Ơi Adai tơl truh kơ ană bă gih. Laih anŭn ƀing gih pơtô ană bă gih kiăng kơ dưi truh kơ tơlơi pơkŏl pơkă pơsĭt amăng sang Ơi Adai, kiăng ngă pơmơak Ơi Adai, ƀing gih ƀuăn mơ̆n. Kơ Ơi Adai djru gih amăng tơlơi gih ƀuăn. Ră anai kâo ƀing gih dŏ ƀing, dua gih dŏ glaĭ. Sang anŏ dŏ ƀing. Ră anai, kiaŏ tui hăng tơlơi juăt amăng sang Ơi Adai. Ala tơlơi phrâo hiam gah kơnung. Anŭn jing kâo či ñă kông brơi kơ dua gih. Ră anai hmâo tơlơi hơget ƀing gih kiăng kơ pơrơđah tơlơi ƀing gih khăp tơdruă amăng mông anai. Rơkâo kơ ƀing gih pơrơđah. Rơkâo ƀing gih đĭ rai pơ, đĭ rai pơ anai. Ih brơi dơ̆ng đĭ rai pơ anai. Đĭ, đĭ. Đĭ. Anai jing gơnam dua ñu kiăng kơ ñă tơlơi khăp tơl truh kơ tơlơi dưi pơsĭt amăng sang Ơi Adai. Anai jing gơnam dăm sĭ. Anai jing gơnam mŏ lan, kiăng kơ pơsĭt tơlơi gơñu khăp, laih anŭn kiăng kơ ñă tơlơi gơñu khăp, laih anŭn tơl dưi pơjing amăng sang Ơi Adai. Hăng mông anai, kâo pơrơđah tơlơi kâo khăp. Kiăng mă ih jing bơnai kâo pơ anăp anai. Hăng mông anai, kâo pơrơđah tơlơi kâo khăp. Kiăng mă ih jing rơkơi kâo pơ anăp anai. Mông anai, kâo či wơ̆t anăp kơ ih. Anai jing kâo pơrơđah brơi kơ abih bang sang Ơi Adai, laih anŭn dua gah kơnung djuai. Mông anai jing mon Sĭ hăng mon Lan anai. Gơñu pơrơđah tơlơi gơñu khăp tơdruă, laih anŭn kiăng kơ nao truh kơ tơlơi pơkŏl pơsĭt amăng sang Ơi Adai pơ anăp anai. Rơkâo Ơi Adai, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta. Dua gah sang Ơi Adai plơi Bông Phŭn wơ̆t plơi Dô. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ djru kơ dua gơñu. Kiăng kơ dua gơñu huai lĕ amăng tơlơi plư ôh, laih anŭn ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Ră anai kâo rơkâo kơ kơnung djuai đah rơkơi gŭ dŏng. Hlơi pô kơnung djuai đah rơkơi, rơkâo ƀing ta tơgŭ dŏng. Kơnung djuai đah rơkơi, hlơi pô ƀuh ƀô̆ pơ anai rai tơgŭ dŏng. Anai tui anai kâo pơrơđah brơi kơ ih mon Lan. Anŭn jing kơnung djuai mon Sĭ. Gih iâu met, ih iâu met. Gih iâu wa, ih iâu wa. Laih anŭn gih amĭ ama, ih iâu amĭ ama. Laih anŭn gih ayŏng adơi, ih iâu ayŏng adơi. Anŭn jing pơrơđah tơlơi ƀing gih hrŏm hơbĭt amăng sa boh sang anŏ. Rơkâo kơ ayŏng adơi mon Sĭ pơdơi. Ăt mông anai dŏng, rơkâo kơ ayŏng adơi gah mon Lan ƀing ta tơgŭ dŏng. Anai jing mon Sĭ. Ih ƀuh laih ƀơi anăp ih. Gih amĭ ama, ih iâu amĭ ama. Gih amai, ih iâu amai. Gih mon, ih iâu mon. Gih ơi, ih iâu ơi. Kơnung djuai Lan hrup hăng kơnung djuai ih. Dua jih pơ anăp anai či jing sa boh sang anŏ. Ih khŏm yap ñu hrup hăng amĭ ama ih pô. Rơkâo kơ dua, rơkâo kơ sang anŏ dŏ ƀing. Ră anai dŏ hmâo dŏng sa hơdră. Amĭ ama đah kơmơi kiăng kơ mă ngăn ană pơtâo ñu. Rơkâo kơ sang anŏ gah amĭ đah kơmơi. Ngày xưa Adam Eva đẹp thấy tình yêu đầu tiên Chúa làm. Từ xưa họ vâng phục nhau, cùng hoa cỏ cây đùa vui, chúc cho hạnh phúc lứa đôi, chúc gia đình ngập tràn hy vọng, chúc hai người trọn tình yêu nhau, cùng nhau ngợi khen Giêsu, tình yêu Ngài ban tặng cho mỗi người. Nhìn xem tình yêu Giêsu. Pơtă brơi, pơala brơi kơ sang Adai plơi Bông Phŭn, wơ̆t kơ dua gah kơnung djuai, laih anŭn wơ̆t kơ sang Adai plơi Dô. Jing tơlơi kâo pơtă tui anai. Mông anai dua jih ka ƀuh jing kơ anai sĭt ôh. Anŭn tơdah truh hiăp ƀu hiam, tơdah hmâo tơlơi ruă nuă Lan, tơdah Sĭ, tơdah hmâo tơlơi ruă nuă amăng dua jih, ƀu brơi dua jih nao hơjăn ôh, amăng anŭn hmâo mơnuih tal klâo nao hrŏm hơbĭt jih. Tơdah hlơi, tơdah amăng sang anŏ lăn hmâo tơlơi rơnŭk tơnap thâo, sĭ kiăng nao djru, khŏm hmâo mơnuih tal klâo nao hrŏm hơbĭt. Yua hơget? Yua kiăng kơ ƀing ta huai nao truh kơ tơlơi plư plĕč ôh. Kiăng kơ ƀing ta wai tơlơi khăp kơ tơlơi rơgoh hiam. Yua anŭn jing dua jih khŏm wai lăng tơlơi hơdip hiam klă. Laih anŭn dơ̆ng, tơdah jih hmâo tơlơi dăm dra, nao ngui nao čuă sang anŏ lơi, ƀôdah sĭ nao čuă sang anŏ lăn, ƀôdah lăn nao čuă sang anŏ sĭ. Laih anŭn khŏm hmâo mơnuih nao hrŏm hơbĭt jing mơnuih tal klâo. Anŭn jing kiăng kơ pơrơđah brơi ƀing ta rơgoh ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp ană mơnuih, laih anŭn kiăng kơ ƀing gih dưi nao truh kơ tơlơi sĭt amăng sang Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi kâo pơkă kâo brơi kơ dua jih. Anŭn amăng mông anai kâo bơni kơ Ơi Adai, tơlơi ñă kông truh amăng dŏ anai, anŭn brơi kơ kâo dua jih dŏ kông. Jao glaĭ ta pô. Ƀing ta bŏ tơlơi bơni Ơi Adai, tơlơi kơ̆p djă kông ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng. Tơdah mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta kiăng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai. Adoh mrô 171. Akŏ ñu, kơnang kơ tơngan Yêsu, rơkâo kơ ƀing hlăk ai kiăng phŭn adoh bơni Ơi Adai. tal dua gah sang anŏ, rơkâo kơ Ama Sĭ hiăp pơala gah sang anŏ. Tui anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, blung hlâo tơlơi khăp pap Ơi Adai či dŏ pĭt, laih abih bang phung ƀing gru wơ̆t kơ sang Ơi Adai. Anŭn wơ̆t kơ laih dơ̆ng pô pơtô, laih Ama Bus. Wơ̆t kơ laih dơ̆ng sang Ơi Adai, laih dua gah. Kơ ƀing ta biă bĭt, laih dơ̆ng met nong yŏng adơi ƀing ta hrơi anai, čang kơ ƀing ta kŏ čăp. Kŏ klep ƀăng Khua Yang. Anai yơh kâo ƀuh kơ, anŭn kâo pŏk tơlơi hơ̆k mơak, anŭn wơ̆t kơ sang Ơi Adai, ring gah, laih dơ̆ng dŏ pơbĭt amăng sang anŏ gơmơi. Anŭn kâo hrơi anai ƀing ta, laih dŏ glaĭ ƀiă mông dơ̆ng, mơnit, phung wang ăt ring gah ăt tah čĭ. Ƀing ta dŏ glaĭ, mơnit anai. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ră ƀing ta hăng tơlơi ƀing ta mŭt, hăng truh ƀơi anai ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta dŏ sa hơdră dơ̆ng ƀing ta, hlâo ƀing ta pơjưh anai, amăng tơlơi dŏ klâo mơta, mrô sa ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai, Khua Yang pơtô, laih anŭn mrô dua ƀing ta adoh Haleluya, tal klâo dơ̆ng, laih anŭn khua pơtô Ama Bus iâu laĭ truh mơ̆ng mơyun hiam amăng sang ƀing ta. Rơkâo gŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih kơyang lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah. Kar arăng dưi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh Ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Kâo kwưh rơkâo hăng Ơi Adai klâo čô yang. Pha brơi tơlơi khăp hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ană, tơlơi pơgop pơlir hlŏng lar mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo kơ Ih yơr tơngan mơyang Ih, tuh trŭn tơlơi mơyun hiam Ih, bĕ blai kơ dua čô dăm dra anai, wơ̆t kơ dua gah sang anŏ, wơ̆t kơ sang Adai Ih plơi Bông Phŭn, wơ̆t sang Adai Ih plơi Dô, sang Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah. Hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô, mơ̆ng hrơi anai truh pơ hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Con tạ ơn Chúa vì Ngài vẫn luôn yêu con. Con tạ ơn Chúa vì Ngài hằng săn sóc con. Con tạ ơn Chúa vì được làm con của Ngài và sống trong Ngài, cuộc đời con luôn thỏa vui. Cho dù năm tháng cuộc đời vẫn đang trôi qua, cho dù giông tố dòng đời luôn vây phủ con, nhưng lòng con biết rằng Ngài yêu con đến cùng. Trên mỗi bước đường, tay Ngài dắt dìu con đi. Con tạ ơn Chúa vì Ngài vẫn luôn yêu con. Con tạ ơn Chúa vì Ngài hằng săn sóc con. Con tạ ơn Chúa vì đường làm con của Ngài và sống trong Ngài, cuộc đời con luôn thỏa vui. Cho dù năm tháng cuộc đời vẫn đang trôi qua, cho dù giông tố dòng đời luôn vây phủ con, nhưng lòng con biết rằng Ngài yêu con đến cùng. Trên mỗi bước đường, tay Ngài dắt dìu con đi. Con tạ ơn Chúa vì Ngài vẫn luôn yêu con. Con tạ ơn Chúa vì Ngài hằng săn sóc con. Con tạ ơn Chúa vì đường làm con của Ngài và sống trong Ngài.